Usekhona okuwe athi lowo akusekho nto wothi yena Twize malungu igama lenkosi manje ukhupha umzimba ke leyo ke Amos 6 andiphinde ndifunde into ke ngoku ukusuka apho ngisawushwingoma ndikhulele ke mosha yakugqiba ukuthetha phinde nishingoma sikhulele kwikhaya lapha kwakusithandaze sonke amen emvele kwasithandaze sonke iphume ikwaya kuqala phume ikwaya uqala ngaphandle ibe kunyakaza iyanseka abazili vele kwabazili bengaphuma abazili iphumile ikwaya kuphuma tata abazalwana yalandile ibhuku esemveni kwethu balandela abazili ngapha ngasemva mayibonke ke inkosi ngifundile izwi ngigqele abantu abakwethu zwili ka Amos 6 amen ewe apha kule nkonzo senza kanjalo athatha ukubungosha ekhaya Amen. Madibu. Madibu lisehlanganiso kaThixo. Amen. Haleluya. Siphuma kulamzwa abangcwabi apho utata belele khona. Khange sibe nangxaki ngotata. Wesinalo ilizwi esihlala siba nalo kwiveke pheleyo Yesu ubethi abafundi bakhe mabawuthatha iEC elingazanga lahlala ngoku na uThixo ubonile bana lapha ekhaya makakalithathe iEC lizofumana ukukhululeka egameni lenkosi amen amen Sota siqibeke sonke kuthishaba Ngisicelo futhi ndizothina kuba abanye kanye bafuna ukumbona uthatha ingcebo simbonile thina naphezulu kodwa ke lithi lungelo kufanele njengoba belele ekhaya siphinde simqobe uba inoba kanjani na ngoku into endizawuphinde ndiyicele kuyo ndisaphinde ndicele yanto bendiyicele kuyo ukuthi isikhalo ndiyasicela kotata omncinci makangalilele kuba utata omncinci imisebenzi yakhe ekhaya uyigqibile akatshiyanga ntsana sithi inkunzi amadoda sibadala kutata sithi intombi sibadala kutata
cela kutata omncinci intsapho yakhe nabantu bonke bathi bangabantu abakhe silapha mabefuna ukumbona zotsho kuvulwe simbone kodwa umntu azivayo uba intliziyo yakhe ibuthakathaka angezi ukukunyathekisa mntakwethu nyhani le nto umntu ozivayo bu-ethe-ethe angayokoba pha uyadlala uthini ngaba kutyala behlala naye sibe senyuka khaba ibhola uhlukumezabo ayicela le nto uzivayo asilinde phandle
Mayibonga ke inkosi. Bulisa ube nomphakathi. Ukusuka apha etafeni ukubheka ezantsi nenkokheli zakalizwe ezingomama ezikhoyo apha ukusuka phezulu ukubheka ezantsi mayibonga ke inkosi. Singeka uqale nje umsebenzi sizaqala umsebenzi. Ndithanda ukucela ukuba ngaba ukhona umuntu ongumzalwana okhona apha angahlali phaqelele sisekhona indawo apha sinizi kakhulu esilungiselwe abantu bakalizwi ukwenzela kokuba kaloku bantu abakwethu le nkonzo le yanamhlanje inkonzo kaThixo kakhulukazi utata yena nangona emdala kodwa usikhethele kokuba makabe umuntu wonke mebonke ke inkosi umandi kumuntu onjalo bazalwane akanathuku akukutha kuthwana ngaye alethu umuntu hayi inkonzo kohlala kulawula icawe yamapha akho lonto apha mebonke inkosi umuntu lapha uma kumzalwana wakhe mfetafuleni akhululeke sizosherisherana ngale nkonzo abantu abakwethu kusene kwenzeka okokuba ngaba mina ngoku ukuvula kwami le nkonzo ndizoyinika otata ndayoyithatha phaya emangcwabeni ngayibonga inkosi ndiza kuyivula apho kwenzele kokuba ngaba kungabikho nto izawuthipha eqawukeni kangayivule kakuhle inkonzo ndiyikhulule otata bayenze nelizwi ndizolinika otata mayibonga ke inkosi ndayoyithatha phaya emangcwabeni phaa kuzawutyhila mna phaa ukwenzele kokuba ngaba kungabikho nto zokwasisiphazamiso ewe upha kaba ndityhile rongo liye lisithi hayi utyhile rongo kwavungayo mayibonga ke inkosi funa ukuthi abantu abakuthi nonke nani lapha sondelani kwari benkulu apha wonke umntu makazocula abantu abakwethu sizoculela amadoda umuntu obengenachuku umntu uthi kumzala nanku uthi angabi nawo nengodlo kangabi nawo nephika uthi noba nayikho into ebethethwa ngaye usuke wathi cwaka heyi wodlula amakholwa uyakodwa ethi ovungayo aba kudala begoqoza usuke ngemini ugqibela umoya kavungayo ungakutsho heyi ukuphuma abesebesele kanti indoda ibigibela imfene ebusuku abazalwana kuyenzeka bagibela imfene yabona athi umntu hayi ndiyofundela ibandla libe likhulu yabona uzolisaphi na asikuzolisaphi azuba nkosi yehova onofefuna lona izulu gibela imfene nje uzolengela kanjani izulu mayibonke inkosi hayi ndiyabona kaba abantu abakwethu basondele bonke ndiyabulela ke makholwa ndangaba otata sekuntosi ngapho kanye boyika nonantsika nomgebe uboyika ubushushu nazi nje isitulo bazalwana ofuna umoya hayi ke abantu abakwethu sizakuqala ke inkonzo ngoku maChristian nizawudumisa sibheke emadolweni emveni koko bothi sesizulwini malapha ngegama lakho ndikuthanda lo mthandiso ke nutsho undiyakholwa phaya ekugqibeleni mamvungayi uzubambe laa vesi phaya ekugqibeleni phaa sikhona ke wena uyazi nile bandla velivele licengceleze niyayazi into yenu sizawutsho sibheke emadolweni ke ngoku vele koko sivula inkonzo ndiqasa inkonzo
Oh
Umhlele bakasiphethe shele upuma umhlele bakasiphethe shele
ngokushiyana kwabonke izihlalo, ndibulise koomama ngokushiyana kwabonke izihlalo, ndibulise ikhaya lakwamthakathi elibizwa ngokuba ngabazili banamhlanje ngokuthanda kukaThixo. Amen. Ngokuthunywa ngutata sizawufumana ke umbhedesho wethu phaya kwindumiso 87. Sizoqalisa ke bathandikayo ubuqaqawuli bomzi kaThixo eyonyana bakakore umhobe ingoma. Useko alusekileyo lusezintabeni ezingcwele, amasango eziyoni uYehova uwathanda ngaphezu kweminquba yonke kaYakobi. Uthethwa into ezizukileyo umzi kaThixo. Amen, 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 bakhankanyela kwabandaziyo nalo elamafilisti nelaseThire kunye nelakwaKhushi aba bazalelwe khona ngokusingisele kwiziyoni kuya kuthiwa lona lo uzalelwe kuye abe yena osenyangweni eyizinzisa. uYehova uyakubala ekuzibhaleni izizwi ethi aba yabazalelwe khona. Amen, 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 amen. Bathi yonke imithombo yami ikuwe. Amen, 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 Matthew 5. Intshumayelo yaseNtabeni abanoyoyo. Utheke akuzibona izihlwele ezo wenyuka intaba waza ukuhlala phansi beza kuye abafundi bakhe. Wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi banoyolo abangamahlwempu ngomoya, banoyolo abakhedamileyo, banoyolo abanobulala, banoyolo abalambela abanqanele ukulungisa, banoyolo abanenceba, banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo, banoyolo abaxolisi, banoyolo abatshutshiswa ngenxa yokulungisa. Ninoyolo nina xa bathe abantu baningcikiva banitshutshisa bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yam. Isityhilelo 19. Uloyiso ezulwini nomsitho wemvana. Ndaza emva koko ndeva sangasisandi esikhulu sesihlwele esikhulu emazulwini sisithi haleluya, usindiso nozuko nembeko namandla ngawenkosi uThixo wethu, ngokuba iyinyaniso inokulungisa imigqobo yayo, ngokuba ihenyukazi elikhulu elaliwonakalisa umhlaba ngobuhenyu balo iligwebile igazi labakhonzi bayo, yaphindezelela esandleni salo. Batho kwesibili awa amadoda amakhulu angamashumi 24 nezinto eziphilileyo zone zaqubutha kuye uThixo ohleli phezu kwetroni zisithi waphuma izwi etroneni lisithi mdumiseni
uThixo wethu nonke nina abakhonzi bakhe nani bamoyikayo abancinane kwanabakhulu ndeva sanga sisandi sesihlwele esikhulu sanga sisandi samanzi amaninzi sanga sisandi sendudumo ezinkulu zisithi uThixo usomandla iguqukayo masivuye sigcobe siyizukise ngoba ufikile umsitho wemvana umfazi wayo uzilungisile wanikwa ukuba athiwe uhambo ngelineni ecikizekileyo emhlophe eqaqambileyo kuba ilineni ecikizekileyo yimisebenzi yobulungisa yabangcwele sithi kumbhala uthi banoyolo abo bamenyelwe esidlweni somsitho wemvana sithi kumlawo ngamazwi ayinyaniso kaThixo ndawa ezinyaweni zaso ukuba ndiqubude kuso sithi kum lumka ungenjenjalo ndingumkhonzi kunye nawe nabazalwana bakho abanobungqina bukaYesu oqubuda kuThixo kuba ubungqina bukaYesu bungumoya wesiprofeti Iyakholwa ukuba Amina.
Mali bonke igama lenkosi. Cela thanda utetule uthanda. Cela sivale ngamehlo. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya engcwele. Thixo wethu omkhulu, Thixo silondolozayo, Thixo wethu omkhulu. Sinethemba kuba Thixo wethu zonke into senzela zona Thixo wethu uyasiphendula ngelo xesha. Silapha ke Thixo wethu phakathi kwalomzi Thixo wethu ogcwele. Inkonzo le Thixo wethu elalilwe nguwe akho mbani beyolathile kodwa nje Thixo wethu sisondela kuwe sizithoba Thixo wethu sithi mayibe nguwe ke Thixo wethu olawula amandla abantu abakhokhele ngeli xesha Thixo wethu ongcwele sisithoba kuwe ke Thixo wethu ukuze usilondoloze Thixo wethu ongcwele sifephe igazi lakho lemvala Thixo wethu ongcwele sekuthi Thixo wethu xa ihamba ingwevu le Thixo wethu ashiyeke bene sithukuthezi kodwa babophe moya ingcwele Thixo wethu ongcwele sinethemba loba Thixo wethu ikonde siyifanisa Thixo noYesu xa inyuka eGolgotha Thixo wethu ongcwele wathi akusaka Thixo wethu umphefumlo waqala baqonda abantu ba nguye Thixo unyala sicala lothemba ke Thixo wethu enzenjalo ke Thixo ubopha ifamily lapha ekhaya siyazi ba Thixo kodwa kufika ixesha lenyama idilwe Thixo wethu ongcwele ababuthakathaka ke kodwa sinethemba loba Thixo wethu ngapha kokufa ukhona inzuzo eyobomi ihlala nathi Thixo wethu litshone lilanga Thixo siyazithoba phambi komso bakho Thixo wethu ongcwele ikhokheli Thixo zelibandla sinika amandla Thixo wethu ongcwele akuqhuba umsebenzi lo Thixo wethu ibe nganguwe Thixo okhokhelayo ngezwi lakho siyazithoba Thixo wethu silisondela mongameli sondela moya ingcwele zonke izinto sizicela sisithanda ngoYesu Kristu ubona phakathi amen. Mali bonke igama lenkosi. Sifike kwixesha loba siduluke nale program. Lumileyo ngumgebe kwamlaza ngumKristu. Ndisebenzise lo gama ke kuphela andisebenzisele cawe. Ngoba ndifuna lento ba omnye xa ebona omnye ewe ibe ngathi akanguye umzalwane ndilwa lo mpinjana. NdingumKristu. Bonke abazalwane abalapha bamkelekile. Balingana futhi bonke ebenze into enye ukuze le nkonzo ihambe kakuhle egameni likaKristu Yesu. Ngoba sesithandazile ndizocela ke siqale phaa ku-obituary. Emveni kwako silinde isithethe sekhaya. Emveni kwesithethe sekhaya ndizotsiba ndinika umshumayeli ukwenzela uba sihambe kakuhle. Ndicela ke ulungise ke apho ukuze simamele ngobomi bakhe egameni likaYesu singazola. Mawethu sifikelele kwithuba lokuthi sazise kwayesibhengeze ngalo ngasekhoyo kweli utata Nomantelo Mthakathi. Kaloku yena ungenile kulo phumlo olungunaphakade. Ewe uphumlo lunjengolwesabatha. Ngoko ke mzi wasekhaya makhe sizole siphulaphule imbali ngobomi bayo lenzwana yamahlela.
le mbali ilungiswe likhaya baze abakwa-Codesa Funerals bayishicilela kubuxhakaxhaka beli xesha. Ewe umuntu lo waba ngumphefumlo ophilileyo. Bawo Nomandelo Mthakathi wazalwa ngomhla wokuqala kuJanuwari kunyaka u-1930. Kanti ke uzalwa ngabangasekhoyo utata uMthakathi kunye nomama uMajoyini. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu. Ubawo Nomandelo ukhulile njengabanye abantwana. Wolusa wayiqelengela inyama. Uthe ke kufikelela ebudodeni bakhe wazimanya iqhina lomtshato nentombi yakwa Manqina umama uMamlandeni Mthakathi ongasekhoyo kweli. Balizwe ngabantwana abasibhozo engabafana abane kunye nentombi ezine. Batshonile ke abafana abathathu nentombi enye kwasala intombi ezintathu kunye nomfana omnye. Inene ukuba uthe wadla uyakufa. Luthe lwafika ke utshaba ukufa wabe uyalandulela eli limagada hlabayo emva kwengulo ende. Wasabela ubizo lwakhe olumbizela kwingqungquthela yaphezulu ngomhla wesithathu April kulo umiyo unyaka u-2025. Ushiya ngasemva abantwana bakhe abahlanu, uNkosithobile, uKhanyelwa Mthakathi Khongozeli, uLizeka Mthakathi Madizeni. Ushiya untombi uSindiso Mthakathi. Kwasha abazukulwana abangashumi 21. Izukuzuku zona zingama22. Kanti ke kwashiya izihlobo kunye nezalamane esingabala kutshone eli lanamhlanje ilanga. Ngoko ke sithi lala ngoxolo, hlela nobuhle nobumhle onamahloni. Ntanga kuba uthanda ukuthi ntanga. Umveka ivala ucango umve sithi vala mbe. So ukhumbula xa ukhwaza useza uthi oku kwecephe. Ewe kaloku mawethu isiXhosa siyatsho ukuba isitya esihle asidleli. Sisitsho wena njalo ukuba owakho ke umzamo Nomandelo uzamile kwaye uqatso lwakho olufezile. Mawethu bathi ke abakwa-Codesa Funerals usapho kwizihlobo kunye nezalamane ngxe mawethu. Thuthuzelekani ngoba kaloku akuhlanga lungehliyo kwaye kunje kulo lonke. Baze bonke ke abakholwayo kuyo inkosi enguYesu uKristu nabakholelwayo kulo uvuko lwabafileyo bavume ngazwi linye besithi amen. Amen. Mali bonke igama lenkosi. Ndicela ke ninendibizele isithethe sekhaya don't. Yithi thula moya wami, thula moya wami, thula moya, thula moya. Oh nyana. Oh nyana. Oh nyana.
Ngibonise nkenteni. Nazawuthetha uDon Timokweni. Elinye igama nguDupastolo. Zawuthetha ngenkonde. Utata omncinci, into kaMthakathi. Into kaMthakathi izalwa noDimfi. Bazalwe nguNjixiza. uNjixiza bazalwe ngumfundisi. Utata omncinci ubengenangxaki. Akekho ofana naye. Ukhulise abantu bakhe ngapha kunesicelo. Azange sihlale singamarhela enkundleni sithetha ngabantu bakhe bethetha bemhloniphe kakhulu njengoba besamhloniphe nangoku. Ingaba intsha lonto lonkeke apha kwatata omncinci. Utata omncinci belilungisa ngapha kunesicelo. Uzokwanda kakhulu. Ukholisile qhawuta abantu bakhe. Ingazange kuthiwe hayi njengoba kungena imibutho akabuyanga. Ulidlile ibhillion. Amen. Amen. Mali bonke kamela kawase. Mali bonke kamela kawase. Bese ngishilo ke into bana ndizawutsiba ndiye phaya ekugqibeleni phaya sibiza utata ozovule ilizwi. Uzosixela kange ndixelele uba ngubani uzosixela ke xa semile egameni likaKristu Yesu ningatshuko. Hallelujah. Hallelujah. Nguye lo tata mthuzo sukuma lo. Abanye abandazi. Abanye bandazi. Umamelani lo igama lokusabela. Apha eMelingini. Uzalwa ngositwana noma Mcingile. Hallelujah. Hello. Afebutho kwenethemba uba abaninzi bayandazi. Ndinawo unkosikazi omncinci lapha ecani kwami. Kodwa unkosikazi omdala ke ngelixesha. Amen. Bazalwane, mncinci wami umsebenzi enzowenza. Mncinci wami umsebenzi enzowenza. Uyakhathaza ke ngoba uyasho ukuthi uyafika emntwini nangona umuntu engakwazi ukufa okanye ufina ungena egazini. Ngoba abanye basukuma bawuchama. Uthena baba abantu basathetha isicelo sabo. Hallelujah. Zizothanda nobantu umusho ingoma ezosihlanganisa. Kunabantu abakwenza sithuba. Ndikhana ukuba khomba babuyele eGwadlathini. Akubona bazili abanye babo. Asizile ecaweni.
Haleluya. Sizofumana ilizwi. Sizofumana ilizwi. Kodwa ndihalela into yokuba mandidlule kule ndawo. Ncwadi kaYobu sesixhenxe lesixhenxe. Ithi kwaba kundimi. Bendiya kwendlala phambi kwaThixo inhlungu yami. Uba bekundimi. Bendiza kuyendlala phambi kwaThixo inhlungu yami. Ngoba noba kunje kodwa inhlungu. Kodwa inhlungu. Ngoba umuntu uyafana nelifa elingangesandla. Utho salibhekile suke liphelele emehlweni. Kodwa kusala into yokuba ndilibonile ilifa. Haleluya. Awuvungaye? Hayi tata. Apha etafuleni ndityebile mina. Ndihamba nongameli zami. Ndihamba nomfundisi wami. Ndihamba nomvangeli wami. Ndihamba nomvangeli. Ndihamba nomvangeli. Ndihamba nomshumayeli. Ndifuna into yokuba le nto nzoyithetha ibiphoxa yomuntu. Uzuze nansi management yami. Uzothi nansi manage le nto uyithume unyana wakho. Akuyiyo le ngiyithanda mina lokufungayo. Haleluya. Sizocela ke bazalwane sisukume simamele ilizwi esizolifundelwa ngalo losuku. Incwadi sizoyifundelwa kuba ungafuna. Amen. Masifumane ke izwi likaYesu Kristu libhaliwe kakuhle kule ncwadi izityilelo chapter 1 verse 17. Ngokunyaswa wethu uba umdikoni egameni lasegazini likaYesu Kristu oyinkosi yethu. Amen. Masilifunde. Ndithenda kubona ndasuka ndawa ezinyaweni zakhe ndaba njengofileyo. Waza wabeka isandla sakhe sokunene phezu kwam esithi kum, musa ukoyika, mna ndingokuqala nokugqibela, ndinguye odla ubomi. Ndaye ndifile, yabona ndingobudlayo ubomi kuse emaphakadeni esemaphakadeni. Ndinazo nezitshixo zalabafileyo nezokufa. uThixo ke makasikelele ukufunda kwezwi lakhe. Bathi bonke abantu abamthandayo uThixo abamkhonza ngenene nangenyaniso bawuvula umlomo bathi amen. Haleluya. Ngicela ukwehlika baba. Ngicela ukwehlika. Angamasoja phele aphelele angamasoja Haleluya. Ndike ndathi ke sithethe into ixake umuntu. Ubaba uvungayo akaxaka into unozala umntwana. Haleluya. Uthi umakoti kumamazala. Mama ngicela uniphendule umbuzo. Inapukeni lomntwana mali moshakele lishintshwa ngubani? Uthi unina zala kamakoti. Lishintshwa ngunina wakhe. Uthi ke ngokuyena kumakoti kwashathu once edlule. Nangu unyana wakhe engena apha endlini uzimoshele phezu kombhede.
hamba umshintsha ngoba kaloku uthe wena umuntu ushintshwa ngumntana unina so lizoshintshwa ngumntwana nawe ushintshwa ngumntwana haleluya xaka kulozala le ndawo haleluya bazali bami ndizovula nje lamazwi ndiwaphefumlelwe nguThixo ndithathe into ndibuyisele kubanikazi bawo into endifuna ukungena ngayo ndifuna ukuthi kuwe yonke into inomnikazi nokuba wena ungayibheka emehlweni wakho uyibona into engento kodwa into endifuna ukuyisho ukhona umnikazi haleluya yonke into inomnikazi ngoku sifike kwithuba lokuba sithethe ngotata esimbona thina emehlweni wethu kungumuntu esingambiza ngokuba ushonile okanye uswelekile kodwa iBhayibheli isixelela uba wonke umuntu unomnikazi futhi yena akakoyikanga ukufa ngoba ithi inkosi yakhe okanye uthi yena enkosini yakhe ndithenda kumbona ndawo anaguqa ngamadolo yena wasibeka isandla sakhe phezu kwam kodwa ebantwini bendinjengofileyo wathi yena ungoyiki ngoba ndiziphethe isithiya mna selabafileyo nelabaphilayo akukho nto ke ngoku thina besingayenza kwesi simo ngoba yena uthambonana lokufa wathanda koyiki ngoba uThixo wakhe ukhona yena wasibeka isandla uThixo wakhe wathi ungoyiki mna ndiphethe isithiya selabafileyo nabaphilayo ethatha ukuthi ukufaka sezandleni kaThixo kanti bakuphila futhi kusezandleni kaThixo lento yenzeka kanjani nabawuntedule yenzeka ngohlobo lokuthi kangaba sihleli ezweni okanye emhlabeni zikhona indawo ekuthi uma ngabe inyama leyisebuthakathaka sigijimele kuzona kuthiwa uma uvungaya khawugijime phaya kwagibisela ikhona into ongasizakala ukhona ubane beyile wasizakala ufike ungasizakali wena athi nasethetha ke ngokulothethayo athi bendithembile ndipha kwaba ugibisela bendiyosizakala ungasizakali ngoba yakenzeka indaba ngenyilanga wathunyana kutata ke tata selifuna ukwenda ukugano ngokwani ukuzeka ngolimi lapha ekhaya wathi uyisezeka ubone phi intombi wathi ndibona intombi yapha kwasibani wathi hayi ngudadini lo washintsha wabona intombazane waya kuyise wathi sendibone enyeke engangodadethu kubanowa waphinda wathi uyizayi kudadini wangamunyana waphindela kunina wathi mama bendithi ndifuna umakoti kodwa utata ndibangabona ntombi uthi utata kudadethu uthi unina kufanele ukuyihlasho njalo kuba wena uzalwa nguye khulisa abantwana wena uthi hayi nawe ungowakho yise ufanele bathiwa kanjani ndiyakwinto ethi bawo umuntu noba angahlala loba umuntu angahlala loba ungathembela kumzali xa ngaba uThixo bengabe uThixo engakubekanga kubazali akho ndizawulunga ngoku lithi lizwi mna yendenze ngofileyo ndawa phambi kwakhe ndaguqa ngamadolo wabeka isandla sakhe yena phezu kwam wathi ungoyiki ngoba mna ndiphethe isithiya sabaphilayo nesabafileyo ndiyakwinto ethi ke yonke into inomnikazi wayo kunjalo nje kuyavama into yoba uthi into oyibolekile oyisebenzisana nendlela uyisebenzisa ngayo uthi uyiqhele uthi wena yeyakho asuke umnikazi wazo oyikhangela okanye ezoyifuna kuwo okanye ezoyithatha ishintsha inhliziyo yakho ebuhlungu ngoba ulibele ubusebenza into omnye umuntu ulibele ubusebenza into omnye umuntu uthe wayiqhela wayibiza uthi ngeyakho asuka ithatha umnikazi wayinto yakhe usale ke ngokunesasikoko sokuba bendisazoyisebenzisa kodwa usazoyisebenzisa ngoba umnikazi wayo
uyithathile usite ngokubeka amazondo okokubusa umanibani lo umanqini uyithathele lento ngoba bekusazoyisebenzisa manqini akathathanga into yamuntu uthathe into yakhe uthathe yingakho ngisitsho ngithi yonke into inomnikazi wayo yonke into inomnikazi wayo andikhathazeki nokuba yintoni na ongayibona uyinyembe okanye ingabinhle kodwa yona inomnikazi wayo siyavuya ke into yokuba sithi mangabe sisanikwa amathuba okuba makasibalekele ulaka lukaThixo oluzayo kube ngathi sithetha inso kanti asithetha insomi sithetha amazwi aphefumulelweyo kunjalo nje ayawenza umsebenzi wawo hayi inene lendithethayo ukuyeka umbutho ungawubhatali kule nyanga uzobona vela bhubhu umuntu uthi ugijimela kwapha ubhatela khona uthi hayi solapsile wena qala phansi ziqala inyembezi zikhale ngoba ithemba lakho umuntu beke pha liphelile bayibona Nkosi ndiyakhala ke bazalwane into kokuba xa ngaba sihe asizihlalelanga thina emhlabeni ngoba abantu lokuya kwaTata ndobuza ontanga bakho babaphi uzongixela abanye bafa ndibuza omnye athi hayi abebephambi kwami bafa umbuzo usele ukuthi wena uhlaleleni ungafi kungoba usathandwa nguThixo kodwa uthini ukumbonga lo Thixo umuntu akuthandayo awunazo indlela zokumbonga uThixo ndiyoyika ke ngoba abantu bafuna izinto ezenzeka nge-short time zibalungele nge-short time isikhathana esincane afuna ukulungela zezinto befuza ukuthi uzisebenzele ixesha elide kodwa ixesha elifushane sefuna ukulungela zonke izinto akuhambi kanjalo basalwane into esiyifunayo nesiyithandayo ukuba umuntu azenzele indlela yakhe ngenyawo zakhe ide isho iBhayibhile ithi masizenzeleni imizila ngenyawo zethu awuhlabelele mahela ndi ubukhona Ndike ndathi manje ngena ke ngafaka amagama athi uba bekuthiwa ndim akusho mina kusho incwadi kaYobe sesiqinqephisa ithi uba bekuthiwa ndim bendiya kuyondlala phambi kwaThixo inhlungu yami haleluya lokhu bawuvukayo ndikusho kuba lokho asihlele kuThixo zithi zakufika izinto zisethuse sisuke kuThixo sigcine sesithetha imibuzo kanye sesibuza imibuzo uThixo engenampendulo ongathi kwathina asinalo ithemba la kube ngathene bengekho ngelaxeshe kanti uThixo ukhona kunjalo nje futhi akozeli akalali kodwa umbuzo sobuza uthina sikujinja sibuza imibuzo obudenge sithe bephi uThixo ngelaxeshe ngoku naku ke ngokuThixo uthi yonke into ephambi kwakhe ingeyakhe ungasitheli
lalela mzalwane wami nawe kwindawo okuyo okanye ndithethe nomuntu okwinhlungu kuyo ungazitheli kunjalo nje umthandazo omfushane wona uyingozi ngaphezulu kwemithandazo omde umthandazo wasekameleni alile umuntu alile yedwa ekameleni lo mthandazo ubukhali ngalendlela ongathi uphume wena uthi masibabani uyathakatha kanti uyalile umuntu endlini ekameleni thandazo omfushane ngaphezulu komthandazo omde ubakuvuyela wena ukuthi umile lapha waphakamisa izandla wathini wathandaza waphela 30 minutes kanti umthandazo wakho awuyindawo ngoba ithi iBhayibheli endifundayo masingesuki kumthandazo esiunike uThixo ungesuki endaweni yakho yokuthandaza Thandazo omfushane wasekameleni thandazo omfushane uyingozi thandazo omfushane ingozi ngamazwi ndiyakwintwethi nabalapha ekhaya lokubona kwenzekile kodwa ngoku kwindawo ebehlala kuyo uTata omkhulu abehlazo lokwejonge khona kube ngathi sizawubona kanti impilo yakhe ibenga ngesandla kunjalo nje futhi uba ngakwesandla yathi shwaka into eseyiseleke ngoku inye kunjalo nje into eyadalwayo nangona thina abantwana bexesha singayiqondiyo into yokubana umzali ngelixesha ayala umntwana umbhalela incwadi esengqondweni azothi mzukane kunje asala umntwana estadisha ukuba umzalo wami bethi bandihambe kohlobo kunjalo nje bethetha kanje kum ebephuma kanje kodwa ngoku ayenzeki lonto bathi abantu basuka badideke bawumafuna dideke umntwana angazuba makabambe phi kanti ulahle incwadi kayise nonini bembhalelo engqondweni besaphile emhlabeni haleluya haleluya yonke into nomnikazi ndithenda kumbona mina ndawo kwangabadolo wabeka isandla sakhe phezukwami kanje ngofileyo wathi yena ungoyiki ngoba mina ndiphethe izikhiya zabaphilayo nabafileyo andazi ke wena into yokuba singakuthatha ukufa sikujule ukufa kwadalwa kodwa sizofa nokufa kodwa mangabe mna ndinokuthetha bawufungayo athi mbona utata wakwandikhupha engxakini haleluya wakwandikhupha engxakini ebuza amadoda ewabuza ngami uba wayethini okanye ndandenzeni uyandiqwetha ngoba ndiyazi abantu asendiyithethe le nto ndithuluka abanye abantu haleluya wanisibe engxakini bakhona abantu abangaziwa nganto bengenzi into andazi bena ndivana bakhona abantu abangaziwa nganto bengenzi into awoni awukhonzi ulegama lothi uthi ndihlalela kwami andazi uba ndiyiphinde nalento awoni awukhonzi unebhongo lokuthi wena ndihlalela kwami nabantu bami hayi ngaxoxeka ingxaki indaba abantwana ingxaki abantu bayeke ukuthandaza uThixo besithi sihleli nabantwana kodwa abantwana kuthiwa zizibusiswe zivela kuThixo asuke uThixo athathe abantwana athi ndikhonze ufana kaYob abantwana selibathathile ndikhonze qale kwamntu kulo mntwana bomthembile alale qala uphakame isizani amehlo uzosiphanisa izandla wazi wasiphaniswa bakuphi izandla phamisa izandla bebuza imibuzo ongenampendulo zayo baqhubeke ngoba abantwana wena ubamangalele ngokungafuni endlini kaThixo wathi abantwana maswekele umdali wethu bethunana akukho esingazenzela khona thina akukho kodwa ngoku ndifuna ukuba usukunyamezele nawe ukufa ngoba uThixo uyasho ukuthi ube njengofileyo lo yabeka isandla phezu kwakhe umthembisa ngento ezibili uthi noba uyakufeni sikhona isikhiya sikaThixo noba uyakuphileni futhi usazofulelwa nguThixo haleluya yona nto ke siyicelayo leyo bazalwane into yokuba masilihambe ivangeli sinethemba kunjalo nje sinentshisakelo enhliziyweni zethu okokuba asithethi nabantu asibhekanga abantu umuntu asimbhekile ngumdali wethu nobenzi wethu sesemhlabeni haleluya
Yiyo lonto ke ngoku sinalothemba thina lokuba nokuba izulu leli ndiyalikhetha kodwa umnyango ozondivulela ekufeni ngokaThixo. Noba ndiyephileni kodwa ukhiya kophinda ulivulele pha futhi ngokaThixo. Ithi ke ngoku yonke into ke ngoku inomnikazi wayo. Akukho into yokuba ngathi uma kumenyezela lami igama kusabele wena. Wena uzosabela egameni lakho kungabela ukusabelisa esibhamini lisabele noma lisakumbese lisabele noma likusebathakathi lisabele ngoba kubizwe lakho igama. Oh my God. Wena sithi basibizwe lapha enkundleni. Hlekazi. Andikhumbuli into yokuba ndikathi bandibizwa apha enkundleni. Ndithi mina hayi awuhambe khayela uyobamba indawo yami lapha enkundleni. Uphendula ngoba kunemibuzo ezobuzwa ongekuyiphendule befanele iphendulwa ndimi. Kufanele bandiziyele mina enkosini ndiyoziphendulela. Kube kuye uthi yandigweba ngokona kwami nobuye ngixolela ngokuzithethela kwami. Haleluya. Kaloku mazi basalwane bendingafuna uba mthe noko uThixo asithwala asifihle kodwa ndifuna ukuthi kwindawo kuyo. Kwindawo kuyo khoyibheke ngoba umuntu apha emhlabeni indawo ahleli kuyo uyayihlakulela. Ukuze ubonakale kwindawo ohleli kuyo ihlakulu uzukhanye ngoba ngosokweneni uyosabela singakuboni. Haleluya. Dinento ke bawugibisela ethi akukhala uEzile epha eNqojana. Uyaliva isililo ngumntamo noba akumemezanga wena. Ngumntamo lo nguboya kuye. Uyokhangela umntwana udlwa intoni kuyandawo. Awumlindi into yokuba makade azofika akuxelele ukuba kwayintoni. Sithi ke ngobantu abadluwa izinto abafuza ukuthi thina siye kuThixo siyozikhalela kuye. Eyona nto ke iwesiphat bawo mafuna. Thina sifuna ukusizicela kuphela kodwa singammameleli ukuthina uThixo ukuthi. Izicelo siyafuna ukuzilisa. Kodwa yena methetha asikwazi ukumamela. Ithi ke ngokuThixo uthethaphi? Uthetha eBhayibhelini asikwazi kaloba singaqala ngokuthetha sesikalile izwi lakho ubuthini ukuthi. Masilindile izwi lakhe siliva thini singene kuThixo sicela singene kuThixo sibulela. Zibini izinto esiza kuThixo azinisanga. Kodwa yena usithembisile ukuthi basize nazo singasithwaleli ngoba sekusithwalela thina sizokwehlulakala. Igama lenkosi malibonke. Amen. Nande Befana habe kumnandi okubona abantu bengozi befana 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 sonke tete basalwan Oh, Jesus. Mali bang kamele kasi ubay bindim Manuel Galgos kulenginginya ilapha kule ndawo umuntu ngame fanele babe nawo umbuzo baleka igama lenkosi ngoba xa uphila uphilela uYesu xa usifa ufela uYesu noba ufile uthi unazi izikhiya wena xa ufile uzovulelwa ngubani ubukhona umuntu ovileyo into obana akekho umuntu ovulela abantu kwelabafileyo angaphakama sithandaze naye
athi ukuthi ndivile namhlanje njengoba kumane kusithiwa kho abantu abavulela abantu bangene bayezulwini ayinjalongo uYesu ovulela abantu ukuze bakwazi ukuya ezulwini abantu xa befile uthi uYesu noba sowufile uyakuvulela ukhona ovileyo kule nginginya ndivile mna malwekalukazi makaphambi isandla kwenzela sithandaze naye ukwenzela into yobana ingangeni into ethi ukhona umuntu olanda abantu kwabafileyo abantu bachitha imali zabo malwekalukazi bawo egameni kaYesu nalilizwi lakho liwile kule ndawo ilizwi lakho linguwe ilizwi lakho liyaphila ngegama likaYesu waseNazaretha ngicela wonke umuntu okhoyo kule ndawo yonke imfundiso erongo angaphinda ayifumane angaphinda amukele imfundiso yakho ngegama likaYesu waseNazaretha bakholwe kuwe bonke abantu ukuze noba bathe bafa ubavuse bayibomile ngonaphakade amen malibonke kaBlekosi ndiyabulisa ke empilo wonke okhoyo kule ndawo ndingabacalulanga ndibulisa inkosi yendawo mdzayizulu ngegama likaYesu waseNazaretha abafundisi abakhulu ngokushiyana kwabo ngegama likaKristu waseNazaretha sinduluka ke ngoku neprogram yethu sidlule kule ndawo besiqalela into yobana sihambe kakuhle siqale kuyo siya ke kubakhosi cela ke ndivule ingoma kuze abakhosi ngaphambili phaya kukhona njengoba kuthiwa isithethe sekhaya kukhona isithethe sakulonina pha bendicela uba siqale before kuze abakhosi mandibulise otata abakhulu abaphethe inkqubo ndibulise wonke umntu olapha etenteni ndizawuthetha ngomtshana wakwaKalatshe utata lo phambi kwam zinkosi lo tata ebekuthanda kulonina awufuneke ndixoke ebekuthanda kakhulu kulonina futhi nangoku sebengasekho otata ebehamba awusijonga noma sesinomsebenzi phaa kwaKalatshe besingambeki ngaphandle besisiza apha ebutho sizomxelela athi uMadala akhothoze enkosi Inkosi
Uminyangi valiwe Haibongi ngozi Haibongi ngozi yami Haibongi ngozi Yakhula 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 Haibongi ngozi yami Oh Jesus Yona yakhula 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 iminyangi Oh Taibo Yakhula Yakhula Oh Jesus Oh Taibo Inkosi Inkosi mama Malibonke gama lenkosi ngetheke kolandela abakhozi abelunga ummelwane yamakhalwane. Amen. Amen. Ngabakhozi. Umyeni wethu lisanga ngomyeni. Besengumnyana wethu, besengutata wethu. Ngoba singathi ubindoda kaFuzana. Indoda kaFuzana, intombi enkulu kwamanje. Lesisanga satsho ukuthi umyeni besithi ngutata wethu. Nkosi. Ngangembeko elapha, elikhehle. Ngokuliboqoza lizoboqoza lofika kuthi emakatini. Izobona. Umyeni lo. Ekhwente ngizophinde ithi ngoba ngangaze loFuzana athi bethu. Haibonga, haibonga. Haibongi ngazi, haibonga. Zona yakhula, imibhaliwe. Oh, zona haibonga. Achosa. Aliwe Taibo Ngosia Kosmama. Yabona mphathi nkulu. Ngodi cela ukuba misela ncini. Umkhozi walapha andiboni lapha. Umama Ngxabano suka kuTsolo. Abamama basuka kuTsolo. Cela basondele ngokuba savuma. Haibonga ndayibonga. Haibonga ndayibonga. Oh Jesus, oh yes, Hafuli, Ibhaliwe, Haibonga ndayibonga. Haibonga ndayibonga. Yona yakhula. Oh Taibo, yakhula yakhula. Ibhaliwe. Sonke bazalwane. Yakhula yakhula. Ibhaliwe. Haibonga ndayibonga. Haibonga ndayibonga. Yona yakhula. Oh ndayibonga. Haibonga ndayibonga. Haibonga ndayibonga. Yona yakhula. Oh ndayibonga. Oh yakhula yakhula. Oh Taibo, yakhula yakhula. Oh Jesus. Oh Taibo, Taibonga Taibonga. Taibonga Taibonga. Yona yakhula. Ibhaliwe Taibo. Taibonga Taibonga. Taibonga Taibonga. Yona yakhula. Yakhula yakhula, ibhaliwe. Yakhula yakhula. Oh Jesus, oh Taibo Ngosia. Oh Jesus. Molweni ententeni. Amen. Ubawo abesivulela inkonzo. Obawo abangenhla eqongeni bonke. Obawo abalapha entendeni abafana omama
omama ubefundisikazi ikwayari echoloza kamandi kangaka namhlanje. Ndibulise ngokukhethekileyo usapho lwalapha ekhaya olunesithandwa sethu sasemaphosileni. Ngelihle igama lomfeli nomvukeli wezono zethu. Amen. Banenkqubo abefundisi abalapha abantu abatsha, omama notata, inkosi yalapha sibe lesikhahlelo sibeziwe awezu ilandele akhona amakhosi esinawo apha. Inkosi yaseNtsimbini, inkosi uGcingilizwe, phaa ndisuka khona mna. Nantsi enye inkosi ecaleni kwam, inkosi uVakuthetha. Yime endaweni ke yabakhosi, ndingumbethi wenkomo ezinzala. Sizeke intombi enkulu yalapha, yasixelela ke igama layo xa ifika phaa uba ungubani. Yathi ndikukhanyela Mthakathi, salicika sathi unguNophiwe Mkhongozeli. Sasebenzisa ke isiko lalapha eMampondweni xa sizeka le ntombi ekuthiwa kukugcaca. Ela siko ke uthetha nentombi phaa, ungabaxelelanga nabazali bakho uyithandile. Naye ungabaxelelanga abazali bayo, kodwa umkhwenyana nentombi bevane. Afike kokwabo umkhwenyana lo sesithi ndizekile. Elo siko kapha eMampondweni kuthiwa kukugcaca. Ngoba amasiko okuzeka apha mathathu, andizungena kulona. Ndimeke njengomkhosi, ndime endaweni yabakhosi, ndithe mababulise ngoomomncinci aba abasuka ngapha kuSolo. Bakhona nabafazi bethu abasuka kwaMkhongozeli abalapha, abanye balelapha. SingoGamede, oNgonyama, oGayintshaba, oMbolekwa, oGamede kaMsikaba umfazi obenye iphethe komnatha noTontana, oKathu. Utata lo besiphethe kakuhle njengoba sendisele intombi yakhe. Nomntakwethu lo wahlaba ekhangele. Awuthathwa thatha intombi emzini, nokuyiqaphela intombi eqale yazama. Ubuzo zeka apha emdudwini uzodibana negenge kangiqeqetsheka nekuyiqaphela emzini xa uthatha umfazi intombi eqale yazalwa, kuba ikhulela esandleni esithanda uqina. Ubesihoyile kutata lo, nantoni esiyenzayo phaa besiba naye. Futhi uba sizawuba nento kule veki zayo, usibala ufika kule veki ethunywe ngulo tata, akabuzi kuthi uba kutshota ntoni. Uza nale nto acinge ukuza nayo, ayithunywe ngumadala. Kwinto ebesinayo phaa yokugqibela, abafazi bapha kwaMkhongozeli zange batheza, kweza namagoqo amane.
abe sinento besinayo ngapha kuTsolo ethunywa neligxele wasigoqo benkulu apha kuTsolo akapheleli apho ethunywa neligxele xa uyindoda kwelumgca xa uyindoda kwelumgca uyabhomba emzini apho xa unkosikazi eswelekelwa unina noyise njengalo nto iqhubeke apho kunzima noba singaphinde simfundise uzoxela kubani noba ungathetha ntoni uthetha usazi buya kunina noba ungathetha ntoni uthetha usazi noba umthuke ngaye umthuka usazi buzawuya kunina noyise futhi xa bekubona usithi gqipha ngoba bazothi xa bemamele zithuka umthuke ngazo baqonda uba hayi mnqamalile sawuphinde simbone bathi xa bekubona usithi gqipha batshintshe ukucinga hayi mntanam thetha nendoda ngoba iyaxaka iyakuthanda utsho unina noyise akuthethwa le nto yase-FM-ini kuthiwa e-FM-ini makahambe kuba nivane hayi akuthethwa loo nto ndizama ukuthi ke nathi sibethekile nganxa le ndawo ngoba ngoku ubudoda bethu abuzuphelela sizoba ngamadoda nje angabikho undoda ngoba sizomcingela lo muntu uhleli naye uba ye hayi funa ndimlinganisele funa ndifuni noba ndifike incokoliswa ngomnye utata kwindawo endiyiqonda uba iyaxhalabisa inike inkxalabo kofuneka into obunyamezele ngoba lo mntu uzoyoxela phi hayi ke lusapho lwalapha kwaMthakathi andiyalezi bantu bantwini andicingwa ndiniyaleza apha kuthi thithi sikhona soze andinawuniyaleza apha kwabantu bakwaRhela ndithi bakhona so ndiyenze loo ndiyenze ujonge incwadi yezenzo zabapostile isahluko sama-20 uvesi 32 uPawulos uthi ndiniyaleza kuThixo nakwilizwi lobabalo lwakhe onako ukunaka aninike ilifa phakathi kwabangcwalisiweyo sizoniyaleza bantabam kuThixo asizumane sibuza apho uba thibana wakho unjani pha hayi asizukwenza loo nto asizuli xa usenlowuneni ngasithi hayi zapha hayi asifuni kwangxaki bonje umbona ndixake endleni andifuni kwamntundizela nengxaki kosibe nani bantwana bakathini sidlule ezintweni ezinzima njalo ziyanqoba amadoda unantsika pha umalume uDonti athi dudu ngawe yabe ndiqomba ke bendicinga uba xa bekuthethwa mama unoba kubhanqiwe andana wakho nto ungasiquba ngawona apha mntakwethu sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba
mandibulise ubulisa uJola kwamadizili unyana kabamba liphi ndibulisa ke ngoku intente yonke iphele egama lenkosi Yesu Kristu ndibonga le mini yoba siyifumane njengoba bewuloku ubucofu ungahambi nakezindleleni ite nkosi kuThixo ngingene likhahle inkosi yalapha yithi mgca izulu nebala ndibuyele ndize kutata ukuma kwesistiki icinga uba kukho mntu ngamaziyo ubusobu katata notata omncinci ndimela abokhozi ke ukusho ndinguye umkhwenyana angathi umntu xa ebona ubusobu uncinci athi ngahluba sibanga ubutata bamasibe botata singababo singene ke kulihlangu zikatata umfazi wam lo undenze ndezapha unongezile uMakhela wandivimba mziwa kwaKhela uba ndaziwe ingqondo yami nembeko yami nguyise utata wami kelulelayo njengobe lapha lokhehle andazi nokunyaka makwakhe itshwaqa yakhe zange lube kunyaka ngenxa yokuphathwa kakuhle intombi yakwaKhela ize ngumnini wami uzibuzele ngoku ndibuhlungu xa ndisiva kuthiwa lo tata ulele ebonakala lo tata uba ube nengqeqesho emzini wakhe ngoba xa bengaqeqeshanga ngendiquqa apha uzaziwa negama lam uzaziwa nengqondo yam uba ndiyishaya intsangu ndimephi ngenxa yoba ke waqeqesha kunkosikazi utata lo kunye nomama wandenza ndamadolo mafisha ukuza bendidlula ngendlela ebukhweni kodwa xa kukho ingxaki bendiqonda uba ndawuqenqeleka ndingene ndiyolungisa loo ngxaki uba ndingunyana wekhapha ukutsho ke mziwa kwaKhela silahlekelwe sisonke ke njengoba ndisendishilo uba ndingumntwana kwamna silahlekelwe sisonke apha ekhaya ndingumntana letata kodwa ke izosula inyembezi nabantakwethu abo ngelithi wabudala bakho utata masinikezele sincame kuba bengazuphela kandleni zethu okwethu nathi ezethu indlela zisilindile yole nto ndithi maka ndibeke la mazwi ndisicacise uba ndingumkhwenyana apha unkosikazi wam lo ndingumkhulu wepha kuzibusela uthi bhuti xa ebezi isinto esesikhona athi umntu kundoda engumkhulu wathi bhuti ngathi ngumnakwabo bekuthethwa ezo silungu abafazi uthi bhuti ngathi anomnakwabo umntu kodwa uthela nondoda akhe umkhuluwa mandibulele kakhulu umziwa kwaKhela lo mzuzu ndiwumele kule ndawo nandiyipha ndincinci ndingaka yani mandiqhafuze ndingasoze ndiqhafuze ndiyabulela kakhulu lenkosi handiyekelelwa xa ndiyekelelwa ndo hophala nje ndiyekelelwa xa ndiyekelelwa ndo asiyaphephasiyoni hophala nje ndiyekelelwa xa ndiyekelelwa ndo hophala nje akhona amawisi uzowanja madoda molweni Khela kathola inkosi sinombulelo umhle kakhulu kwenkonzo bulela inkonzo kamadala ibenhle inkonzo kamadala ndimkathola lo tata ndiyamazi ndizelelwe kuye bethi xa ndibiza athi ndingugangatha xa ndibiza
umkhosi wami intombi yomkhulu wami yendele apha kwaRhela so ke mna ke ngoba ndishiyeke ndedwa lo tata bendisapota kakhulu lo tata madoda lo kwaRhela madoda bendisapota kakhulu athi yithi gangathi yithi khathula ndikuthi ke akukho nto ingapheliyo yo zonke izinto ziyaphela yabo ngoba ungancasa ungazi madoda ungaza ungone uzophela baba uzophela ukuthi ke nami ndiyamkhalela kodwa ke bengumuntu sekhule kakhulu madoda tata wami ungemva kuye tata mfundisi Tanju makilane Oh Jesus. Oh,